Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris disce recupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Postquam de Seneca locuti sumus, veniamus iterum ad poetas. Post oratium enim, qui poetae fuerunt, qui satiram coluerunt? Satira, si meministis, est genus carminum, quo saepe hominum vitia, hominum mala irridentur. Satiram coluerunt post oratium Aulus Persius Flaccus, Petronius Arbiter, Juvenalis et Martialis. De Juvenale et Martiale nunc nihil dicam, nam posterioribus temporibus vixerunt. Dicam igitur nunc de Persio ac de Petronio, et primum de Persio. Aulus Persius Flaccus natus est anno 34 Volaterris in Etruria. Persius nobili loco natus est, non humili. Familia satis diviti, satis pecuniosa. Adolescens, cum adolescens erat, Romam migravit, ubi magistrum audivit Annaeum Cornutum, philosophum stoicum. Dicunt eum suavissimo amore colluisse vel dilexisse matrem et sororem et alios familiares. Et familiariter usus est, hoc est amicitia cum illis coniunctus est, ut videtur Caesio Basso, Lucano, Thrasia Paeto, alisque doctis scriptoribus eius aetatis. Persi vita brevissima fuit, nam anno sexagesimo altero, octo et viginti annos natus, aliquo morbo correptus, aegrotam sigitur, mortus est. Quid scripsit Persius? Sex satiras scripsit. Earum ultima, satira sexta, non perfecta est, sed incoata tantum. Incoare quid significat? Incipere. Quas satiras non Persius ipse, qui ut diximus brevissimam vitam degit, sed amicus Caesius Bassus, qui et ille poeta fuit, post eius mortem edidit et publicavit. Quales sunt eius satirae, et de quibus rebus tractant? Non nulli homines, hoc est aliqui, eas reprehenderunt ac parvi fecerunt. Parvi aliquid facere significat parvi preti putare, non multi a estimare. Cur non nulli sunt qui eas satiras parvi fecerunt? Quia, sic illi dicunt, pueriles sunt, nulla arte conscriptae, obscurae saepe, hoc est difficiles lectu atque intellectu, et taediosae, hoc est non iucundae. Ante satiram primam, 14 versus legere possumus coliambos. Coliambus est versus genus ut exameter. Et in illis versibus Persius negat se esse magnum poetam, dicit se magnum poetam non esse, et
Tristitia quadam dicit multos homines fame aut pecunia ad carmina impelli. Hoc est multos carmina scribere non propter artis amorem, sed quia cibum et pecuniam quaerunt ad vivendum. Satirarum argumenta quae sunt. In satira prima, qua Persius oratium imitatur, poetae mali irridentur. Poetae mali sunt qui male scribunt. Et fortasse Nero, princeps ille scelestus, operte carpitur et irridetur. Nam et ille carmina scripsit, non bona. Nero, ut diximus, operte irridetur. Quid vero significat operte? Clam, neque aperte. Opertus enim contrarium est apertus, et significat occultus, celatus. In satira secunda, poeta carpit seu reprehendit avaros, homines qui multas divitias habere cupiunt. Et etiam eos reprehendit qui impii non pii sunt, et deos parum honesta rogant. In satira tertia legimus de quodam adolescente pigro atque ignavo desidioso. Desidiosus aut ignavus est qui multum dormit et parum laborat. Quarta satira est omnium brevissima et aliquem dialogum Platonis imitatur. Plato quis fuit notissimus philosophus Graecus. Platonis dialogus inscribitur Alcibiades prior, et Alcibiades fuit dux, orator, vir publicus Graecus, qui Athenis vixit saeculo quinto ante Christum natum. In satira Persi inducitur, describitur, juvenis quidam, quem Socrates, alius philosophus, monet. Nam is juvenis vult res populi tractare rem publicam, sed se ipse non cognovit, nescit de se ipso, et vult rem publicam tractare, ut fecit Alcibiades. Etiam hic fortasse reprehenditur Nero, qui bonus princeps non fuit. In satira quarta, poeta illum cornutum laudat, et laudat etiam veram libertatem, quam sapiens tantum a cupiditatibus liberatus attingere potest. Et libertas describitur secundum praecepta stoicorum, nam sime ministis diximus annaeum cornutum philosophum fuisse stoicum. Quintam satiram ad amicum Caesium bassum scripsit, qui in hoc carmine laudatur. In sexta atque ultima satira argumentum est hereditas, scilicet pecunia quam filiis relinquebant parentes. Bene, de Persi satirarum et de earum argumentis iam diximus, dicamus denique de stilo scribendi. Nam verum est quaedam esse apud Persium sub obscura, hoc est Paulo obscura, ac difficilia intellectu. Cuius causa quae est? Num quod is pessimus poeta fuit? Minime, sed alia causa verisimilis videtur. Nam ea aetate cum Nero princeps regnaret, non poterant multa aperte significari, aperte scribi, et praesertim de ipso Nerone eiusque vitis. Haec igitur fortasse causa est obscuritatis, quod Persius debuit operte, non aperte tractare.
Etiam si non nulli ut diximus, uius scriptori scripta non laudaverunt, dans, vero, ille poeta Italus ac praeclarus, scripsit Persium inter paucos poetas fuisse, qui ad Vergilium proxime accederent. Hoc est, eum fere tam bonum poetam fuisse ac Vergilium, quod certe summa laus est. Nunc vero ad Petronium veniamus, sive ad Petronium arbitrum, de quo per pauca, id est maxime pauca, atque incerta sunt quae scimus, fere nihil Deo scimus. Tacitus enim, historiarum scriptor, in annalibus suis virum describit insolentem ac vitis deditum vitiosum, qui verisimiliter est ipse Petronius. Si igitur Petronius is est quem Tacitus descripsit, haec sunt quae Deo scimus. Petronius primum proconsul dein consul fuit in Bithynia. Bithynia provincia romana erat, in Asia Minore sita. Et Petronius inter familiares Neronis fuit. Hoc est principi maxime familiaris atque amicus. Et officium suum fuit elegantiae arbiter. Quade causa quoniam nomen nescimus, Petronium arbitrum appellare solemus. Quid est officium arbitri elegantiae? Arbiter est qui suo arbitrio iudicat, qui sententias opinionesque suas de varis rebus aperit, ac dicit. Arbiter elegantiae igitur, fortasse debebat mores iudicare, res urbanas non rusticas petere, et denique omnes elegantias probare. Tigellinus tamen, qui ut Petronius inter Neronis familiares numerabatur, invidia laboravat in Petronium, ei invidebat. Non solum ei invidebat, sed eum accusavit. Dixit enim Petronium partem cepisse in illa coniuratione pisonum contra principem facta. Quade causa, propter invidiam Tigellini scilicet, eiusque accusationis timorem, fortasse Petronius sibi ipse mortem conscivit, hoc est se ipse necavit. Et miro modo quidem sibi ipse mortem conscivit, de quo apud Tacitum legimus. Aliquando enim, anno sexagesimo sexto, Petronius cum Nerone Campaniam petiverat, cumas. Et ibi poeta sibi venas ligavit atque incisit, incidere significat cultro secare. Dein rursum vena saperuit dum amicos alloquitur. Neque de rebus seris, sed de facetis, de nungis loquebatur, et levia carmina audiebat. Exservis, quos habebat, alios donis, alios verberibus affecit. Tux tax, tux tax. Dein quid fecit? Init epulas, petivit convivium, kenam. Postea dormivit, quia volebat mortem suam, non mortem, sed somnum apparere. Et antequam moreretur, quid fecit Petronius? Omnia mala, omnia scelera, omnia flagitia principis, scilicet Neronis, per scripsit. Eosque codicillos misit Neroni. Codicillus est parvus liber.
Haec fere sunt quae tacitus scripsit de morte Petroni. Sunt ne haec vera, ne scimus. Quid autem scripsit Petronius? Unum tantum opus ad nos pervenit? Neque totum, sed reliquiae tantum e libris decimo quinto et decimo sexto. Opus inscribitur Satyricon, titulo graeco, et certe quia genus est satira. Iniis fragmentis quid legitur, pauca narrabo, encolpius, libertus quidam, improbus et nequam, iter narrat quod cum ascilto et gitone, alis viris celestis, suscheperat per Campaniam aliasque regiones magnae Graeciae. In quo itinere amores nascuntur inter tres homines et multa flagitia committuntur. Multos homines etiam occurrunt, inter quos est poeta quidam nomine Eumolpus. In ipsa narratione Eumolpus duo poemata pangit exametris, et dicit. Primum est de Troia capta, alterum de bello civili. Et fortasse Petronius quoque, ut Persius, is versibus Neronem irridet, aliosque poetas eius aetatis. Nam ipse Nero, cui poeta fuit, satis malus, carmen scripserat de Troia capta, et Lucanus, de quo poste adicemus, Pharsaliam scripsit de bello civili. Ergo Lucanus et Nero fortasse deridentur, sed id certum non est. Totum opus abundat plenum est, rebus novis miris et varis, et longe habest, hoc est maxime differt, a ceteris latinarum literarum operibus quae habemus. Eumolpus poeta primum bonam artem poeticam describit, dein non multo post sua scelera narrat. In toto opere igitur, narrantur facta turpia scelesta, obscena ut aliqui dixerunt. Ea tamen pars Satyricon quae maxime innotuit ac digna visa est laudibus, est Trimalchioni scena, cuius reliquiae ad nos pervenerunt. Quid in ea parte narratur? Trimalchio, infimo loco natus, fuit libertus. Libertus est servi filius qui ad homino liberatus est. Is vero, multas divitias qua cervavit multum pecuniae. Et si tam dives, tam pecuniosus factus est tamen, Trimalchio, semper rusticus et libertino fuit animo. In fragmentis quae habemus enim hoc narratur. Trimalchio convivium instituit, epula scenam. Et cibis, et ornamentis, et maxima copia auri, stuporem movere voluit alis participibus. Omnia sunt opulentia, ornata vel nimis ornata, et omnia magnam luxuriam ostentant. Quia ornamenta modum excedunt, quia nimia sunt, non pulcra, sed satis foeda sunt omnia. Ergo in convivio Trimalchio divitia sostentat, facetias ac nugas edit, et plausum requirit convivarum. Hoc est vult conviva sputare se optimum virum esse. Sed aliud consequitur, aliud efficit. Nam occulte operte irridetur ac spernitur. Eo tempore quo Petronius scripsit, non nulli liberti erant qui
magnas divitias sibi comparaverant. Et fortas etiam hic, sed nescitur, auctor occultat Neronem, mutato nomine sub Trimalchionis persona. Nam Nero quoque fuit dives, maxime dives, sed non fuit rerum elegantiarum cultor. Ea cena Trimalchionis non modo lepidissima est, sed maximi momenti est etiam alia de causa. Nam in libertorum sermonibus, in ipsius Trimalchionis verba, multa verba inveniuntur plebei sermonis, vulgarisque sermonis. Genus dicendi est maxime vulgare quotidianum, et eius narrationis gratia, verba et vocabula scimus, quae aliter ignoraremus. Nam difficile est apud oratores, historicos, poetas verba tam quotidiana invenire. Satyricon, sic ut satirae Ilius Graeci Menippi et Latini Lucili, est prosimetron, nam et prosa oratione et versibus constat. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!